Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así aziya Muhammad Shakir Arkani. Añí aziya kissú hotábattára hoiyúm, hás gorí añárar mozolum koum ziín niki Arkanor zobinottú jinosaid háiyoré, zulúm háiyoré, nizor górbari féliyoré terfalor tole aiyóre boi roiyé. Roide fure, roide fure, zore bizer, endila gorí duk hoctó fadde, endila hodún maa boin baf báiyaindólla añí kissú hotábattára hoiyúm. Onorá fottí ekzone e ziníccán bicí amol gorí fúniba buli añí acá ummid gorír. Hás gorí añára Rohingya koumor nam onorá kemottú ki fosai felaiba niki? Añára Rohingya koumor ziyán niki, añára Rohingya koumoré ijjot basaibólla ar Arkanor bodola loibolla, mosóit modarasar bodola loibolla, añárar maa boinaindór bodola loibolla, zibá niki añárar ARSA Alikin, Abu Ammar Jununi, zibá niki uiththé, íbar nam ki onorá ki fosai felaiba niki? Hás gorí kemor báiyaindóre hoiddé. Kissú kissú báiyaindóre hoiddé, beggúnoré no. Tóile kiyólla hoó foredde aziya? Boóut zone boóut dhoilla rifut ókkol, boóut dhoilla hotábattára ókkol hoódde, onorá yó fúnor, añára yó fúnir bicí. Añáráre bicí hoór. Tóile kiyólla hoódde? Yían hoói faittó kiyá? Añára zehón nizor otón zehón félaiyóre zehón aiyóre nizor otónor bodola loibolla zehón añára zehón arekkán decór mazé zeén niki izorot óiyi, añárattú é decór maincé nosurot zehón gorér, añárattú eén goríyoré nosurot ítara yó goré fán, ítarattú no gom lage fán, ítarattú no kúci lage fán. Bangladecór hókumotottú, focáconottú, zonogonottún kúci lage fán, eén goríyoré añárattú taá foribó. Taá no foribó de, taá no fore fán goríyoré, ítarattú tuáñ onoráre dekíle guccá lage fán, duk lage fán, eén goríyoré tákile ki añáráre ki, añára Rohingyare ki bálobacibó? Añáráre ki gom hoibó? Gom no hoibó. Tóile yíanolla bóli, añí ar ekkán hotá ude onoráttu, e bídiyo yían fúniyoré onoráttu yíanor añáre hotá yían juab diya foribó. Kiyólla? Añárar ARSA Alikin hóde íba lombor 1 híru Rohingyar bútore. Lombor 1 híru. Tóile íba anoile Salvation Army no óito. Fura duniyaiye namó no hoitó, ar fura duniyaiye namó dóri no faitto. Rohingyar zodi híru no óito bóli. Tóile íba lombor 1, éçe abar lombor 2, lombor 3, endilla kiyólla hoór? Onorá endilla sam ekkán beráiyoré, galor mazé namma rakí, 3 lombor óite 2 lombore iín ki gorór koumoré? Tuáñra hás gorí honnó kiyá endilla nam besíyoré koumoré zulum no goríba bóli añí acá gorír. Añárar Rohingya Salvation Armyr nam borbad no diba bóli añí acá gorír. Añára fura koumor híru de yían onorá zano. Onorá zaniyóre ducmoni goródde. Ducmoni gorór né no gorór onorá só. Beça beçi telak diyé, báiye báiye hoijja diyé, ar zone hoijja diyé. Éçe zaiyóre tuáñra ARSA Alikinor bazá diyóre bisar gorór, thiañ foicá gunári lor, iín kiyólla goródde kemot? Tuáñrare ki oinno bidece ki onoráre ki hána no dedde, háiddo no dedde, náki ki no dedde? Tuáñra eéngorí bisar foti óiyore tuáñrare thiañ hamaibálla endilla hókumot hone diyé tuáñrare? Endilla pawar hone diyé? Arkanor zobinor mazé goru sorai de nila né? Eé? Mogor dhula boi de nila. Hókumotor dhula boi de nila de. Eçé kemot aiyóre kiyólla en goródde koumoré? Keén óiye de tuáñrattún? Mor bazi ókkol, zuúne niki decór mazé dalali goijjó, zuúne kemor mazé endilla munafiki goijjó, koumoré loiyóre, tuáñttu foicá asé, añáttu foicá asé, tuáñttu kulí zaa noforibó, tuáñttu sanda diya noforibó, tuñí uggúa raingúm, sengúm. Endilla hoi banai raikíla de. Allaye bodola iín eçé ekku fuainna banaiyé diya. Éçiye kiyólla iín nobuzódde tuáñra. Gorib ziín accíl, iínoré kulíyo di feçaiyó, sandaiyó loiyó, faráiyo di feçaiyó. Tuáñgor gunóttu kessú diya noforé, kessú gorá noforé. Toóu ze niki mati zane, ítattún kessú gorá noforé. Toóu yíaiyó tuáñra é salaki iín óde kemot aiyóre táigiyogói. Allar wasté salaki iín, tuáñra endilla salaki iín notákiba bóli acá gorír. Lombor 3, lombor 2 ré hoiddé. Tuáñra sam beraiyóre zodi, nam besiyóre zodi ham goródde zodi óile, endilla zodi tuáñrare zodi eke eke yá añár torfóttun duiyán duiyán bídiyo lama giyé, arekkán zodi bídiyo zodi lama zar hoilé, onoráre ziín niki sam beraiya gorór, nam besór, iínoré dóri dóri hoó zaibou, nam dóri dóri hoói, endilla gorí fura edderés loi loiyóre diya zaibou. Acá gorídde mor bazi ókkol, onorá entú basi tákiba bóli aññí acá gorír. Fura koumoré, fura Ruáingga koum ziín niki Bangladecór mazé hízorot óiyo, Bangladecór zonogon óite, focácon óite beggúne ador muhábbot goré fán gorí, endilla goríyoré onorá hízorotoré goríba bóli acá gorí. Añára onoráttu ziín niki kemot asó, iínottún aziya soilor sinta nái, masór sinta nái, morisor sinta nái, telor sinta nái, nunor sinta nái. Baár dece modot gorér, onorá hoódde ekkána gorí sóore duwóre. Kiyá nizor dec félai aiccí, añáráre zetonor mazé zendilla der, endilla háa foribó. Yíanor cúkuriya adai gorá foribó. Fañs ottó nomásor mazé yían cúkuriya adai goillé Allaye niyamotoré barái dibó de. Onorá éçe zodi córiyotor baáre ham gorí tákile, ezzonor beçi loiyóre arezzone hotá hoilé, ezzonor beçi loiyóre arezzone hóraf hoilé, arezzonor zérfa loiyóre arezzone zodi fúkfak hoilé, yián ki córiyotor baáre náki córiyotor bútore? Córiyotor baáre táki giyói, bútore ekkán uddá nogoró. Tóile onoráre iínor bodola loiyóre Allaye onoráre cásti nodibó né? Tó onorá sam beraiyóre kiyólla nam besódde bazi ól? Onorá iínor bagór sam berai kiyólla dóñk diyóre koumoré zulúm goródde? Añáráre éçe kiyólla rifut dedde? Duniyar baáre ziín asé, iínoré kiyólla rifut dedde? Onorá none? Fottí gór gór ar sálikin en hoór de onoráttu none? Sabi beggún tuáñráttu none? Onorá zodi sabi loiyóre thala kúlile kúli zaibói, thala maille thala mari zaibói. Honikka kúli nofaribó. Baár decóttu honikka kúli nofaribó. Onorá yían zano de none? Beggún onoráre uzu sairé de none? Onorá ziyán niki gorór bazi ól, onorá yían Allar wasté, Allar wasté bondó goríba bóli aññí acá gorír. Onorá nam besiyóre ham nogoríba bóli aññí acá gorír. Fottí zon zonor hañsé añár ekkán onurót, añár ekkán foot dóri maf saidde aññí éçe bútore aziyar mesej yíanot. Tóile onorá Allar wasté kemor mazé ziín niki endilla ektivist ókkol asó, onorá honó kiyór bisar goitté, Allar wasté bisar gorí faillé Adol Baccár egún faiba. Zodi Adol Baccár zodi bisar gorí nofaró, onorá honódino Adol Baccár gun nofaiba. Zibá niki feruwan háiwan asé, ítarar gun faiba de. Ódode hácoror din jahannamor mazé félai dibo de. Onorá zodi jahannamor acá nogoríyore zodi jonnotor acá goillé, onorá ziyán niki Adol Baccáye goijjé, endilla bisar ókkol goríba bóli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar hóbororé saiyó de yíanolla bicí bicí cúkuriya.